CZS cable chung kwa te chibai ule Noel Vanel Rat pui kania chanchin thar langsar zo te ngai thang Minister Pukela rin lianan kolasi pa World Water Day sang ni somni pathum man pui FCS and CA Minister in MOP kolasi District Headquarters Assembly voice pangana man pui Nimin pi akhan wareng te mi chen khat sudan lova dan phalawa bar malama tanga lau ko varau an thora wangin laila por police ten an lo man le ni a thudon ani chanchin kim changzo kin ngai thlang Minister Pukela rin lianan kolasi pa World Water Day sang ni somni pathuma man pui Wingkhan Parish Hall venglai kolasi pa Public Health Engineering kolasi Watson Division Watsain World Water Day sang ni somni pathum puala hun man ni in accelerating change to solve the water and sanitation crisis ti thupi manania Pukela rin liana Minister FCS and CA LAD le Fisheries Department chu khwal lian ni in Pujon Health Sanga Deputy Commissioner chu khwal za omani Minister Pukela rin liana chuan United Nations sina World Water Day sang ni somni pathum thupuya athanda da chang hian tuithiang lim ren chem le da khol ngai poimo atul zia alantir thu soya tuichu mang tu kan punjera wangin kham khop nei tur chuan boipuina sada ngai to thu soin amanda na in ren chem atul thu le ratui khol ngai poimo atul thu soi mi pui sel na chu an tui tlan thiang lim le thiang lim lawa thui tak eng nga awangin tuina le a chevel khwa a cheng te an bol lon song bol lan film khutaka kalpui china ngai thu minister chata lang bokani Pukela rin liana chuan khotlanga mason na thleng tur chuan sel na apoimo masaga wangin tuina humhal konga te ratui kholin ti mu konga te malaka poimo thu soin bollo siam thlem tu le pai film khur tura midang te zir tir tu ni tum cheu turin kal khom te acha khwalza om pujon healthy sang adi si chuan tun ma atang to tun ma ta to lui luan na le tui nyang na na mun churam changkang le mason masa te din na mun ani zel chin na chuan tui chu mishing ta thil poimo tak ani zia a entir thu soya khovel mun tam jok chu tuin lua khat ma se mishing ta na man tlak tui thiang le matam lo awangin ra tui khol le tui man ral na konga inren thiam zir tira poimo le thu soi DC chuan Kolasip District a khosomli pariat chung ko sang kwa somthum pariat zinga sangriat zasari somni pariat chu tui thiang hlim dong theitura thlunzo manga chinchia anni to thu soya PHED Kolasip Watson Division malagna in Kolasip District to 4-star category best performing district a din mun pahni na le fastest moving district a din mun pakhatna anlo lo to thu atar lang World Water Day sang ni somni pathum puala hun man na hi Engineer H Lasiam Liana Senior EE in kho kai shwain Engineer Ompuya Sotli SDO chuan tuina humhal poimo na le ratui khol chang kaina tar lan hun manga pirebekal din moi sha sel diudo chuan tui thiang nim nei tura bolho pai film khura tu zia le vai khat man plastic man thatlo na PowerPoint presentation manga entir na hun nei bokani Thomas Dil Eng Liana President Sub Headquarters Kolasip Sub Headquarters YMA Kolasip District chuan thu soina hun nei bokin Kolasip District chunga sarkar office sang thok tu te tlomngai pole khotlang shwai tu te he huna hian telin pulal man puya settlement officer chuan kalkhom de lomna thu soi World Water Day sang ni somni pathum pawal hian tukin khan pujon LT sang adi si chuan PHED Kolasip Watson Division a thok tu te chu tui na humhal poimo na aw chwa puina kongzo anei pui bok ani FCS and CA Minister in MOP Kolasip District Headquarters Assembly voisong pangana man pui Nimin Khan Electric Veng YMA Hall Kolasip pa Mizoram Upapol Kolasip District Headquarters Assembly voisong pangana na yani a khompui thuwan hi mi te ta na malsom na ni ti ni in Pukela rin liana Minister Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department chuan khwaliani in man pui Minister Pukela rin liana chuan Mizoram upapol din ani chhaudan te tarlangin upaleng khom din ani chante ngai to in Mizoram tana polpui mo tak no pangzo te kong dik kai shwai tu ni tura ramle nam hum him na le ti mason tura man na poi mo tak anni thu soya kum upazok ten anton shiat atanga thil tha le hlutam tak
mga naupang zok te an kai shwaya wang hian zonun zemoi tlongai na choi nun na konga le khotlang nuam siam na konga MOP chupol tho hlok tak an ni thua soibokani kumu pazok ten an thil ton shiat atanga shiat na zaw zok an chhar de chu naupang zok te hne na hlan chhor ani theinan zia ka da chadwar zel turina cha boka MOP member zinga ramma son na tho konga tho hlok mi thanem tak anom thua soi pukelen liana chuan FCSNCA department chumi pui mamo ei tu cha sang sang ngai tu ani ba ka consumer de dik na chanwo hum hal sak tu ani thua tar langa consumer kan ni angin mani chanwo sha chia na chu kan dik na chanwo hum hal poimo ta kan ni thua soi MOP Kolasip district headquarters khom pui voi song panga na hi pura lian to na president in huna kai shwaya pol malak na le din mun tar lan na hun pulian chunga secretary in pe in kumsang ni som pakwa le sang ni som ni pathum in kara member boral sun na hun man bok ani voin khom puya hian headquarters executive committee kal na sen so chungsang te district headquarters IO in ruat bel te bizon namzia le lam school no zirlai subject pakhat tel chungsang te le kumu palam te ta na district hospital OPD counter shanrua mandan tur chungsang da soi hawani Secretary Dalandanin MOP Kolasip District Headquarters Noa Hian Area Pariat Omin Branch Somruk Pariat an Oma Member Mi Sanga Chuang an Omek Bok ani Special Immunization nei ani Nimin ni somni pakhat hathum sang ni somni pathum thole ni khan Kolasip District chung HRA kong kalhar sadmun nia Special Immunization nei ani Dilzau khwai hortaki SC HWC nuaya omni in Rasdali khwahi Bairabi SC nuaya omani bok BL to SC HWC tele medical officer tenen special immunization hin nei ani nimina changkha ACDP second installment commerce and industries department Kolasip chuan signature la kachana voin lama Bairabi lamle waring te bil khothir lamte tuam chwa to ania naktu khian lungdai le a chevel khwate khwate hi lungdaya ko khoma signature hi lak le tur ania konpui le chevel khwate hi konpuya ko khoma lak bok tur ani ang tin ni somni pali hian Kolasip khoper kho chevel tan jingdar soma chan le tur ani anga kho chung bik tan chanu dar khata chanin signature hi lak le tur ani nimin pia khan variant mi chen khat sudan phalawa barma lama tanga lak lu go varau an phura wangin lailapur police ten an lo man le ni a thudon ani ku varau an man sakte hian private motor a ku varau hi bek ni an phura lailapur police gate a lo check in an man sak zui ani heng an man te hian puzalo ta join YM president chu phone bia in puiturin an nge na puzalo ta hian Assam police ho tu te phone manga bia in an lir theile an mani hi an ron chwale ria ku varawero an man sak thung ani hetiang deuh khian tun hnai po khan waring ti mi chen khaten auto pani mangin ku varau hi phurin laila pura hi an lo man to boka anni po hian puzalo ta hi puitura an ngena wangin an mani hi man lovin an lo chuak le thei ani heti la hian puzalo ta chuan thanom se che swal na le van doina thila thlen changin mizo puite pui chu in pereng roalin dan phallo thilwanga tiluiten manan to in kachalam police te biangai chin chu a in thlashun chin thu soi Mizoram Home Minister Pulal Chamle na chuan nikum November ni som pasaria Mizoram le Assam sarkar IO te Guwahati anin biak tuma in rem na an siamangin Mizoram in aram china pom Huam chunga khom le ami cheng te chanchin Mizoram sarkar in ala khom chu February thla lai ho vel khan Assam sarkara thlen ani to ti asoya Pulal Chamle na chuan nikum November ra anin biak na khan Thlathum chunga report hi thelu turati anni angin Thlathum ral ma in report hi Assam sarkara an pe ti asoya kumin March le April thachung hian state pani IO 10 amuna enfia na joint spot verification nei le turani a hemi chungchanga hian Assam lamin thu an laron nei ri lo awangin tuna hian an ngai chang mek ti asoi MZ Pishwai tu ten nimin khan Mizoram Lokayuta chairman Pusilal Soda chu apisa muin Mizoram a eruk dom na tura
din Mizoram lok alyuta din mun le akal mang te an zot fia har satna an to sang sang te an soi pui bok Mizoram a eruk do na tura din Mizoram lok alyuta chuan be sei a phak ri lo na sa hle ni in MZP shwai tu da chuan an soya dana si nei lo le lo atam ni a soin thu boy te chui chiang tu tur enquiry wing kan nei lo awangin har san alian tak an tok mek ni a soin lo theilo na awangin Mizoram Sarkar Agency ACB an manawangin duangin nu chui konga an chaklo nia an hriat thu MZP shwai tu da chuan an soi arang thai ang bera enquiry wing din turin sarkar an ngen khala MZP shwai tu da chuan lok ayuta hian thoktu in dei lo na po na sa hle ni a soin danin thoktu mi somka pathum om tura ti lain thoktu mi somni pahni chau anom mek ni in an soya tuna thoktu tamber po department dangami deputation a po chople contract basis deuwek ni in an soi tunalok ayuta omdan chu eruk do tak tak tura be sei chi nia alan lau thu MZP shwai tu da chuan soin ngaisak an tul tak zeta an hriat thu an soya Mizoram Sarkar in lok ayuta dan siam thar tum mek ni an hriat thu le he dan hi siam thar ani po in ani turanga kalpui chu MZP du dan ani thu le mite beratanga chief minister thlenga chui thei tur le eruk na in nam hnoi tu po shem na pe thei tura thuam chak an phut thu an soi MZP chuan Mizoram eruk na le hlem hle na do na atan Mizoram lok ayuta manani theina kumsang ni som pahni atang khan ma an la chanti soin kumsang ni som palia Mizoram lok ayuta bil pass ani po khan baise na sang taknen an thlir ti an soya kumsang ni som pakwa atanga function ani atangin baise a phak tok lo na te po siam thaturin Mizoram Sarkar an ngen ti soin atul angzerin ma an la zel don ti an soi khati zong khatun chuma chanchin thar kan ti chwa thei ni e